Zuqc maaih Tin-Hungh se njoux yie nyei jauv, yie haih bungx hnyouv yaac maiv zuqc gamh nziex. Weic Tin-Hungh benx yie nyei qaqv, benx yie nyei nzung, yie haih bungx hnyouv yaac maiv zuqc gamh nziex. fill it with the Holy Spirit oc. Duqv Singx Lingh buangv hnyouv oc. Duqv Singx Lingh buangv hnyouv nzengc. Weic zuqc ih hnoi mbuo mangc taux naaiv, mangc taux mbuo nyei Pentecostal oc, Singx Lingh njiec baamh gen nyei ziangh hoc, Singx Lingh njiec baamh gen nyei wuov norm hnoi, mbuo mangc taux norm hnoi. Mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem the book of Acts oc, Gong-Zoh Sou, chapter 2, verse 1 to 4, da'nyeic zaang da'yietv yiemc lorz da'feix yiemc oc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem naaiv Gong-Zoh Sou. Yaac hnangv naaiv mbuox mbuo, Now when the day of Pentecost had come, they were all with one accord in one place. Suddenly there came from the sky a sound like the rushing of a mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And one sat on each of them. They were all filled with the Holy Spirit, and began to speak with one another other language, as the Spirit gave them the ability to speak. Jiex Pentecost wuov, jiex Pentecost zipv wuov hnoi taux, ninh mbuo yietc zungv se sienx Yesu nyei zuangx mienh fai sai-gorx mbuo gapv zunv yiem norm dorngx. Liemh zeih yiem lungh maaih qiex mbui hnangv borngz domh nziaaux nor, mbui buangv ninh mbuo zueiz wuov norm biauv. Ninh mbuo buatc hinc cuotv daaih hnangv douh mbietc nor, zaanv njiec taux ninh mbuo dauh dauh mienh. Mouz dauh duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc jiez gorn gorngv cuotv ga'nyiec waac daaih, ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv. Mbuo nyei Ging-Sou ih hnoi mbuo buatc Singx Lingh njiec baamh gen, ninh cuotv liuz mbuo Ziouv Yesu oc, ninh njiec baamh gen naaiv, dongh Singx Lingh njiec baamh gen dongh naaiv norm hnoi oc, dongh Pentecost norm hnoi naaiv Singx Lingh njiec, bieqc taux mbuo baamh mienh nyei maengc, bieqc taux ninh mbuo baamh mienh nyei hnyouv, se yiem Pentecost norm hnoi naaiv oc. Before Jesus was taken back up into heaven, he told his disciples to wait for the gift of his Father, which his Father had promised to us, to them. Dongh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh ninh mv gaengh duqv nzuonx tin-dorngh, dongh ninh zuqc yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, dongh ninh duqv hingh jiex daic nyei qaqv mi'aqv. Mv baac ninh zuqc yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mv gaengh duqv faaux tin-dorngh, mv gaengh duqv zueiz jienv ninh Die mbiaauc maengx buoz, mbiaauc maengx buoz nyei ziangh hoc, ninh mbuox ninh nyei sai-gorx, mbuox ninh mbuo zuov jienv, zuov jienv, zuov jienv zipv nyei Die paaiv bun nyei zingh nyeic ninh mbuo, longx haic nyei zingh nyeic, longx haic nyei bun ninh mbuo. Weic zuqc ninh Die laengz ziangx ninh mbuo, bun ninh Die bun zingh nyeic mbuo baamh mienh, bun zingh nyeic ninh nyei sai-gorx. Hnangv nor ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo jorm jienv hnyouv zuov ninh mbuo nyei zingh nyeic, dongh ninh nyei Die paaiv bun ninh mbuo. Jesus says, John the Baptist, John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Yesu gorngv ninh mbuo dauh dauh mienh, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yo^han tengx meih mbuo jiex leiz, longc wuom jiex leiz, mv baac maiv maaih lauh aqv, maiv maaih lauh. Meih mbuo zuqc longc, meih mbuo duqv Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. The disciples returned to Jerusalem. They joined together in constant prayer in the upper room where they all had been staying. Ziouv Yesu nyei sai-gorx, ninh mbuo dauh dauh, Ziouv Yesu mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo zuqc cuotv jauv nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh mingh. Gapv zunv nyei waac, longc nzengc hnyouv, nzipc nzengc hnyouv nyei daux gaux, jouh Ziouv Tin-Hungh, lorz Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh, baaix ninh. Ninh mbuo gengh longc hnyouv gapv zunv yietc norm hnyouv gengh jouh jienv daux gaux ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Dongh naaiv norm biauv, dongh ninh mbuo yiem gu'nguaaic kang biauv aqv. Ninh mbuo gapv zunv oc, haaix dauh sai-gorx nyei waac daux gaux. They trusted and believed something big was going to happen to them. They waited expectantly for this gift that Jesus has promised to them. Ninh mbuo sienx Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu gorngv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo nyei Ziouv mbuox ninh mbuo oix zuqc mingh wuov zuov jienv, zuov jienv longc hnyouv zuov jienv oc. Ninh mbuo gengh sienx, ninh mbuo gengh duqv norm zingh nyeic. Ninh mbuo gengh sienx, ninh mbuo gengh gapv zunv nyei yiem norm biauv da'nyeic kang wuov, gapv zunv nyei longc qaqv daux gaux, zuov jienv sienx ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo, ninh mbuo duqv zipv nyei longx haic zingh nyeic. Jesus told the disciples that after he is gone, God the Father will give them another counselor to be with them forever. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, dongh ninh oix zuqc leih naaiv baamh gen aqv, ninh oix zuqc nzuonx tin-dorngh aqv oc. Mv baac ninh nyei Die, Ziouv Tin-Hungh, paaiv yietc dauh longx haic nyei bun ninh mbuo caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo mv zuqc ndoqc, yaac mv leih ninh mbuo, caux ninh mbuo yiem yietc seix yietc liuz, caux ninh mbuo yiem. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, ninh mbuo nyei hnyouv maiv lamh kaux nzengc, maiv lamh hnamv nzengc, weic zuqc ninh mbuo mv zuqc benx guh hanh mienh, mv zuqc benx mienh ndoqc mienh, weic zuqc ninh mbuo nyei Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, laengz ziangx paaiv yietc dauh longx haic nyei mienh daaih caux ninh mbuo yiem yietc liuz. This is the same Spirit that hovered over the water in the beginning, before God created the heaven and the earth. Dongh naaiv norm Singx Lingh, dongh naaiv dauh mienh aqv, dongh wuov dauh mienh, dongh wuov norm Singx Lingh aqv, dongh ninh youh mingh youh daaih nyei yiem naaiv gu'nguaaic, wuom-minc gu'nguaaic, dongh zungv mv gaengh maaih hnoi cuotv, mv gaengh maaih wuom cuotv, mv gaengh maaih haaix nyungc aqv, dongh wuov dauh, dongh dauh Singx Lingh, dongh wuov dauh Tin-Hungh, dongh baamh gen yietc zungv mv gaengh zeix, tin-dorngh yaac gorngv mv gaengh zeix, dongh wuov dauh Tin-Hungh. Ziouv Yesu gorngv taux wuov dauh, gorngv taux wuov norm Singx Lingh oc. It is the same Spirit God breathed into the clay to form the first human in His image. Yaac fih hnangv nyei, dongh wuov dauh Singx Lingh, dongh wuov norm Singx Lingh, dongh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh longc ninh nyei qiex ninh biomv cuotv daaih. Ninh biomv njiec wuov norm hnyangx, ninh buoz nyau yietc norm ninh lungh nie nanv daaih, ninh biomv ninh Singx Lingh bieqc mingh zuqc maaih maengc daaih, benx mbuo baamh mienh daaih, duqv maengc daaih, zuangx ninh nyei hnyangx-faanx nzengc, zuangx nzengc ninh wuov oc. It's the same God, the same Spirit. In the book of John, we are told that everyone who received Jesus, to those who believe in His name, He gives the right to become children of God. Mbuo duqv doqc, yaac duqv buatc taux, yaac duqv hiuv taux yiem Yo^han Sou ninh mbuox mbuo gorngv, da'faanh dauh dauh mienh duqv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo njoux Ziouv Tin-Hungh, yaac dauh dauh mienh duqv sienx ninh, kaux ninh zoux Ziouv Tin-Hungh, ninh paaiv yaac ninh bun ninh mbuo haih duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei dorn, Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Ziouv Tin-Hungh naamh nyouz, Ziouv Tin-Hungh nyei sieqv, haih duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Da'faanh dauh dauh nyomc ninh, laengz zipv ninh, daaih zoux ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zoux ninh mbuo njoux Ziouv. For what which is flesh is flesh, for which is spirit is spirit. Nyungc-nyungc baamh gen nyei, mbuo zuqc bun baamh gen. Nyungc-nyungc Singx Lingh nyei, mbuo zuqc bun Singx Lingh. Hnangv naaiv nor, se daaih mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh gorngv, mbuo daic, mbuo nyei buonv-sin oix zuqc njiec ndau, oix zuqc tipv njiec ndau, zuqc nyungc. Weic zuqc Ziouv Yesu jiez gorn wuov, mbuo cuotv seix, mbuo haih benx mienh. Naaiv mbuo mv gaengh cuotv seix naaiv, mbuo dauh dauh naaiv nie hnangv oc, nie hnangv, yiem jiex ndau hnangv. Mv baac Ziouv Yesu ninh hnyaai nyei buoz koux, ninh nanv faaux norm nie daaih oc, nanv daaih, ninh biomv ninh Singx Lingh bieqc daaih, mbuo zuqc maaih maengc daaih, mbuo zuqc benx mienh daaih aqv. Haih yangh jauv maaih mienh daaih oc. Hnangv nor mbuo baamh gen mbuo ziangh hoc jiex, mbuo buonv-sin jiex, mbuo nyei sin mbuo yiem ndau cuotv daaih. Hnangv nor mbuo taux mbuo ziangh hoc yiem naaiv baamh gen ziangh hoc jiex, mbuo nyei buonv-sin mbuo zuqc njiec ndau, mbuo zuqc tipv njiec ndau. Se gorngv mbuo buonv-sin mbuo mv njiec ndau, norm ndau daaih maaih kuotv bun kungx wuov oc. Mv zeiz. Mbuo buonv-sin daaih zuqc njiec ndau, tipv njiec ndau, ziangh buangv mingh, ziangh nditc mingh. Nyungc mbuo lingh wuonh nyei mbuo zuqc mingh haiz. Mbuo nyei lingh wuonh mv zeiz yiem Tin-Hungh wuov daaih. Mv zeiz ninh biomv ninh nyei Singx Lingh njiec daaih. Mbuo se benx Ziouv nyei Singx Lingh. Mbuo naaiv benx ninh nyei spirit. Ninh bun mbuo maengc daaih. Hnangv naaiv nor, taux mbuo ziangh hoc mbuo dangx qiex naaiv baamh gen, mbuo lingh wuonh zuqc mingh haaix? Mbuo nyei Singx Lingh zuqc mingh haaix? Mbuo daaih zuqc nzuonx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv zeiz? Mbuo daaih zuqc mingh caux ninh yiem, dangh haih buangv, dangh horpc. The day of Pentecost, the new creation began. All things became new. Yiem Pentecost norm hnoi, maaih siang-jiex oc, siang-jiex gorn, nyungc-nyungc siang-jiex gorn nzengc. Yiem Pentecost norm hnoi, Singx Lingh njiec mbuo baamh gen. Singx Lingh bieqc mbuo baamh mienh, dongh sienx ninh nyei, dongh jouh jienv daux gaux nyei. Singx Lingh njiec caux baamh mienh yiem, bieqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc yiem ninh mbuo nyei sienx fim. Dongh norm hnoi tiuv nzengc. Dongh norm hnoi tiuv nzengc, bun cing mbuo dauh dauh mienh mbuo duqv Singx Lingh caux mbuo yiem mbuo nyei maengc yietc liuz yietc seix. Weic zuqc Ziouv Singx Lingh caux mbuo yiem yietc liuz yietc seix, mbuo mv zuqc ndoqc, mbuo mv zuqc gamh nziex. It is the beginning of the Holy Spirit taking up residence in flesh, human being just like you and me. Naaiv se yiem jiez gorn yiem naaiv aqv. Singx Lingh jiez gorn duqv caux mbuo baamh mienh yiem, juangc dorngx yiem, se yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei sienx fim gu'nyuoz. Mbuo baamh mienh oc, yiem naaiv norm hnoi, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh nzuonx tin-dorngh mingh, ninh nyei Die zuqc paaiv Singx Lingh daaih njiec mbuo baamh gen caux mbuo yiem, dongh mbuo sienx ninh wuov deix. It is the beginning of a new movement, the move of God. It is the beginning of the church oc. Yiem naaiv norm hnoi mbuo maaih jiu-baang cuotv daaih, Pentecost norm hnoi naaiv, dongh Singx Lingh njiec baamh gen naaiv, Singx Lingh bieqc mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv naaiv. Haaix dauh mienh naaic gaax mbuo, mbuo jiu-baang naaic yie haiz jiez gorn taux, mbuo hiuv hiuv oc, mbuo haaix dauh nor haaix dauh. When oc, jiu-baang naaiv yie haiz jiez gorn daaih. When the church began, when the church gave birth oc, mbuo yie haiz mbuo jiu-baang caux maaih jiu-baang daaih gapv zunv daaih. Se yiem norm hnoi, dongh Singx Lingh njiec baamh gen norm hnoi naaiv, yiem norm hnoi mbuo maaih jiu-baang daaih, mbuo jiu-baang cuotv daaih. Weic zuqc yiem norm hnoi Singx Lingh njiec daaih buangv nzengc, daaih sai-gorx buangv nzengc ninh mbuo oc, bieqc nzengc ninh mbuo. Yiem norm hnoi, ninh mbuo laengz zipv gorngv Ziouv Yesu naaic zoux ninh mbuo Ziouv Tin-Hungh, gengh zoux Ziouv Tin-Hungh dauh, laengz daaih nzengc jaax ninh mbuo dauh, ninh gengh laengz acknowledge, yaac laengz sienx, yaac laengz believe gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv Tin-Hungh. Zeiz nyei, dongh Ziouv Tin-Hungh ninh gaengh daic, ninh gaengh nzuonx tin-dorngh ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu caux ninh mbuo yiem nyei baamh gen ziangh hoc, Ziouv mv gunv Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mba'horng nyei sic haic nyei camv. Mv baac nor hoc se ninh mbuo gan ninh hnangv. Ninh mbuo mv gaengh gorngv gaengh accept ninh fai benx Tin-Hungh fai oc, benx God, benx njoux ninh mbuo dauh. Mv baac yiem ninh mbuo Ziouv Yesu daic, ninh nyei Die paaiv Singx Lingh njiec daaih, ninh mbuo duqv zipv Singx Lingh liuz, yiem naaiv norm hnoi ninh mbuo laengz zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo laengz dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo laengz dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh jiex leiz, se daaih maaih jiu-baang, jiu-baang cingx cuotv daaih. Ninh mbuo se daaih haih gapv zunv yiem yietc norm dorngx daaih ceng Tin-Hungh, gapv zunv yietc norm dorngx daaih jouh jienv daux gaux ninh mbuo Tin-Hungh Ziouv Yesu. Yiem naaiv mbuo jiez gorn cuotv maaih jiu-baang daaih oc, yiem Pentecost naaiv, Pentecost naaiv dongh Singx Lingh njiec baamh gen naaiv norm hnoi. Have you been born of the Spirit, born of God? Have you been brought from the death to life? Meih mbuo ni, mbuo ni, mbuo hnamv gaax, Ziouv Tin-Hungh ninh paaiv norm Singx Lingh naaiv, mbuo duqv zipv jienv yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo duqv tiuv mbuo nyei maengc fai? Mbuo duqv siang-jiez gorn yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo duqv hingh jiex mbuo nyei loz-maengc duqv daic mingh, hnangv duqv siang-yungz jiex daaih zungv hnangv siang-maengc nor fai? Mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv. Mbuo nyei loz-maengc daic se mbuo duqv Singx Lingh daaih ziangh jienv yiem jienv mbuo, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu daaih ziangh jienv mbuo. Mbuo loz-maengc daic nyei se mbuo nyei lingh wuonh mbuo daic, mbuo baamh gen jiex ziangh hoc, mbuo nyei sin njiec ndau, mbuo nyei lingh wuonh mbuo nzuonx, mbuo nzuonx mbuo nyei Zaangc Diex wuov, aengx nzuonx caux ninh yiem. Has Jesus given you a new life? Ziouv Tin-Hungh bun meih maaih lamh hnamv nyei fai? Ninh duqv bun meih maaih lamh kaux nyei fai? Ninh duqv bun meih nyei maengc maaih purpose nyei fai oc? Maaih qaqv nyei fai? In God's eye, you are like a treasure that someone hide in the fields, a treasure that God search for until he find it. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo se hnangv yietc nyungc longx haic, jaaix haic nyei zingh nyeic, dongh mienh zorqv mingh bingx jienv yiem ndeic fai yiem haaix nyungc gorqv fai mingh wetv ndau daaih biopv jienv. Liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic mbuo, ninh gengh longc nzengc hnyouv zimh lorz mbuo, lorz taux buatc mbuo. God sent His Son to find you, to bring you home. Ziouv Tin-Hungh ninh fungx ninh Dorn Ziouv Yesu daaih lorz meih. Ninh fungx Ziouv Yesu, ninh fungx ninh Dorn Ziouv Yesu cuotv seix yiem maaz-laanh, bueix jienv maa-sou gu'nyuoz daaih lorz meih, weic zuqc meih zoux ninh jaaix haic nyei zingh nyeic. Ninh bun ninh Dorn Ziouv Yesu oix zuqc mienh mangc doqc mangc piex, oix zuqc siev ngorc 40 hnoi, oix zuqc bun Saadaan daaih mingh seix ninh, weic ninh hnamv mbuo, ninh fungx ninh Dorn daaih zimh lorz mbuo, dorh mbuo nzuonx, dorh mbuo benx ninh nyei. Ninh hnamv mbuo, ninh fungx ninh Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen laengz diev naaiv norm cang, laengz diev naaiv deix ding, zuqc diev naaiv ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv mbuo, mbuo zoux ninh jaaix haic nyei zingh nyeic daaih lorz mbuo, dorh mbuo nzuonx, aengx benx ninh nyei caux ninh yiem. We are all weak, but if we rely fully on the Holy Spirit God has given to us, we will be strong. Mbuo dauh dauh maaih ziangh hoc mbuo maaih zeqc naanc. Mbuo dauh dauh maaih ziangh hoc maaih Saadaan gengh borqc mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo mau maiv qaqv. Mv baac se gorngv mbuo kaux mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo kaux naaiv Singx Lingh, Singx Lingh dongh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh paaiv njiec naaiv Singx Lingh daaih. Mbuo kaux ninh, mbuo zipv naaiv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih maaih qaqv daaih. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix nyei waaic nyei, ndongc haaix nyei maaih ba'zeix, ndongc haaix maaih qaqv, mv baac mbuo kaux mbuo Singx Lingh, dongh Ziouv, mbuo Ziouv Tin-Hungh norm Singx Lingh naaiv, mbuo zuqc maaih qaqv, mbuo zuqc haih hingh duqv jiex nzengc. Without the Spirit, we are nothing. Se gorngv mbuo maiv maaih, mbuo maiv duqv zipv naaiv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux mv cuotv hnyouv, mbuo maiv maaih qaqv, mbuo mau, mbuo maiv lamh kaux, mbuo maiv lamh hnamv. But with the Spirit, we can do all things. Mv baac se gorngv mbuo maaih naaiv Singx Lingh, mbuo duqv zipv naaiv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo haih zoux nyungc-nyungc, nyungc-nyungc mbuo zoux duqv, mbuo mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc mbuo mv gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem jienv. Tin-Hungh se Singx Lingh, Singx Lingh se Tin-Hungh. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem jienv, mbuo mv zuqc gamh nziex hnyouv. Ninh maaih qaqv jiex, ninh henv jiex. Mbuo mv zuqc mau, mbuo mv zuqc gamh nziex oc.